Rupiah dibayar tunai. Saya terima nikah dan kawinnya Dita Rizky Amalia binti Diki Sofia dengan mas kawin tersebut dibayar tunai. Komedian Dustin Tiffany resmi menyandang status sebagai suami Dita Rizky Amalia pada Minggu 28 Juli 2024. Ia terlihat lancar mengucapkan ijab kabul dalam satu tarikan nafas hingga dinyatakan sah oleh saksi dan penghulu. Mereka mendoakan pernikahan Dustin dan Dita sakinah, mawaddah dan warahmah, langgeng sampai kakek nenek dan mau memisahkan mereka. Maklum, tidak sedikit yang cemas jika ijab kabul terkendala kebiasaan Dustin yang suka batuk mendadak. Dustin punya kebiasaan batuk. Ia mengalaminya kapan dan di mana saja, bahkan saat syuting podcast, sehingga kondisi tersebut menjadi ciri khasnya yang jenaka. Belakangan diketahui batuk yang dialami Dustin ternyata bagian dari gangguan mental. Dikutip Science Direct, batuk tersebut dipicu karena kecemasan, stres, atau depresi, sehingga menimbulkan perasaan subjektif berupa ketidaknyamanan di tenggorokan. Batuk menjadi manifestasinya. Itulah yang sempat dicemaskan pengikutnya di media sosial. Tak terbayang Dustin mendadak batuk saat ijab kabul. Namun hal itu tak terjadi meski Dustin terlihat tegang saat akad berlangsung. Ia bisa menguasai diri dan perasaannya sehingga saat mengucapkan ijab kabul bisa dilakukan dengan sekali tarikan nafas. Saksi dan penghulu menyatakan sah. Dustin tampaknya sudah mempersiapkan hal itu jauh-jauh hari supaya tidak ada kesalahan. Keluarga handai tolan dan pengikutnya bernafas lega. Meski tak lama berselang setelah ijab kabul, Dustin kemudian tidak bisa menahan batuknya. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.